Karbi Anglong adangpi along drugs aputhak cheroktok lapen seme kedengpon raki chochelo pu asai kedengpon ason thakthaksi Bokajan Sub Division Prekjam School College along Karbi Anglong District Raikom Saikhi pen KSA mate Karbi Lo Charli Asong atum cherap pen raki chochelo Say No to Drugs pura seme kepadeng. Assam Sorkar pen kaike kamathaponver phere meme ahormu mate drugs kecho kejor asai kepavirji pu henlo. Laso ateng pen Karbi Anglong adangpi along raki chochelo Say No to Drugs aputhak cheroktok amei lapen seme kepadeng ajaimek kedamtang Arni niphai 23 arni pamanpon. Sonsi Raikom Saikhi along kacherapdun Karbi Lo Charli Asong Bokajan Regional Committee atum pen drugs kecho kepavirji pu aputhak a school college tin along kepaledam asonsi Deopani College, Balipathar Higher Secondary School pen kechenglok Tinglijan Higher Secondary School along humri damsi mesen pen pachunpon. Se Karbi Anglong Live kelang arat an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lalo, non malom raki kecho mate la, phere meme a raki kecho atum penang an kebat lapuson thekponlongsi dak, Bokajan, lo ladak Raikom Saikhi mate Karbi Anglong Police lapen labangso along kacherapdun Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum pen, chepatir piponsi pini, labangso, anti drugs aputhak awareness camp along tin school sitame lapuson asai dengponlo. Drugs chochelo mate Say No to Drugs labangso thepi enponsi Prekjam school lapen college along lapuson ajaimek dengponlo. Dillai ahavar along kedo Prekjam school along sitame Raikom Saikhi pen KSA Dillai aropi atum along humri damsi raki chochelo ajaimek dengpon. Bangso asai kedengpon nangkok lake ove kimi atum raki ahormu kecho pen koson pensi kachepajokdun thekjima bangso asaisi jasemet dengponlo pusi Dillai KSA aropi amaiphu Bikrom Kro pen ningjepon. Pini ladak nelitum Dillai Higher Secondary School along Assam Police atum kachepatirpi along nelitum Karbi Lo Charli Asong atum sitame cherapdun-iklo. Labangso asai nelitum kedengpon abangke non ove mi mate lo charli osomar atum sitame, raki ahormu kerim dopik. Lasi labangso raki ahormu koson pensi kerimredetjima kachingrai thekji aphan nelitum labangso asai dengponlo. Lapen labangso asai kedeng nelitum ladak Dillai Higher Secondary School along puchot kali. Karbi Anglong angkang school along tin along sitame nelitum labangso pini arni apor isivet apor pensi nelitum visit damlo. Balipathar pen Projen Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.